Ole tapua inga mamalu i le atua. E ala ile Taitai inga o Sauniga pa ia o lona Sapati. O se upu fitfilia mai la fionga le tua. E whapia nao na tala matai mua atuai o tō whingangalo i le tua i le nei tai au. Upu le apostolo Paulo i le Ekalesia Roma. O aina te mawhaia o na whaata eseina, le alofa o le tua mai tato. Po le puapua ngā ea, po le atua tubale, po le sawa, o le onge po le lava lava, po le pangatia, po le pelo. A whai mai le apostolo Paulo, ai ona ua tātou manu maloa ia. O le ata nā, o le alofo o le tua, i lona a ao Taitai. Sa ia Taitai mai ailo o tō soifua malo tātou wola. Lea ua tātou moli mawina whatasi. I le nei tai au fou o lona Sapati paia. A ua tātou manumalo i nei mea uma. Ona o le alofo mai o Keriso i a te tātou. Le alofa le nai le ai se upu e mawhai o na whaamatalaina. A wā na le se noi ova. Se manu tātou te le tini taunu umai ai. I le nei Sapati Faapitoa. Ona ia te au lea. E haba male whaaloalo e whapena. Ona vea ue whai masui o le sunga le Taitai Matagaluega. Pastor Leilua toa ai meisi o whamatai fia o Matagaluega Utah nei i Amerika. Se i o tātou vi ia mua le a inga tua i le nei tai au. Le tua le tama le alo ma le anganga pa ia. O le presidente fo i leo le ngaduenga au au. I le lalolangi a toa sa moa tutotas. Le alofa leo le tua ua mawhai ai o na utou sila mai ma mātou wabai atu. Tātou mole mawina ai le anga lei o le tua. Tu maura ia le vi inga i le tua e leo no. Lua le Faafeiloaiga, mātou te Faafeiloaiga atuai. Le sunga le Taitai au Pastor Alamoana, Willy Papu, le tingao le ngaduenga au, le ainga li le nei tai au. Whaatai le tua, no maua pea, le sunga le Taitai, le soifua lau le lei. Maua le avanoa e tātou te au auna whatasi ai, i le atua malona fia ngalo. Faafeiloaiga atu, i sui o le komiti au au, le autustusi ma le ainga, sunga le teu oloa ma le ainga, Faafeiloaiga atu le suafa manumalo o Iesu Keriso le nei tai au. Le gata i lea Faafeiloaiga atu, sunga whawhiangainga, Taitai Matagaluega i fia, le lalolangi atoa, mo tau ainga. Whaatasi ai, ma le awhainga ruanga te tofi e le tua, Faafeiloaiga atu ia te o tau i le nei tai au. Whaatai, i lo o tau ngā ruenga whai, le langolango inga o ngā ruenga le tua, a o maua le awano. Faafeiloaiga atu i te maa whai whi au, Faletua, malo lo manu malo,
whaatai le tua o loo whaapena. Na maua pea le soifua lau le lei. A wale tuli waina o le manuia o le ngaduenga le tua. I lea ta wha ma lea ta wha a o tātou maua le awanoa. Faafeiloaiga atu I le nu o le tua, I lea tafa ma lea tafa o alangaina le fingalo le tua. I le nei sapati. Ai le mawhai ai o na mātou whaangaloina. Le awanoa mawalunga. Se I o mātou faafeiloaiga tuai I uso a malo. Wo mai o masani. Tupu e o le atunu o Samoa. Lo o tau maua nei a manoa. Tātou te tāpua I whaatasi ai I le atua I lona Sapati pa ia. I lunga o le ea I le nei Sapati. Whaamanuia le atua, le amataina o Sauniga o le Sapati pa ia o le atua. O le a tātou tūlai. Ma amataina le Sauniga o le aonga sai longa bi inga. Lua se lau lima sefulu de Pese fou. O le alofa tama. Wa pupula mai lo. Tātou whamaunalo atu I le atua I ale Tatalo. E pa ia lava oe le atua tamā, le alo, ma le anganga sā. Papatai le atua nea wanoa o matou maua. I le ngata o le matou Ekalesia nei Amerika. Au matou maua po I se mapatanga manai o matou uso o maua mai le nei Sauniga. Ona matua whapatai lea, I le atamai na e tuina tangata. O lea umawhai ai ona matua Faafeiloaiga lungo le ea. Matua Tatalo le atamā, o matua iai nei I le Lesona. Po le fatu o le Sauniga mua o lo Sapati pa ia. Le ni ie, matua Tatalo lau au na la Faletua no fina ngalo. Ia na atia lava le tangata leanga, ma le tonu I lau silafanga. Ai whaali lo mana. Ina ia iloa I lau whanau, le moni ma le whaamaone o wafionga. Talo le atamā whau I lau au. Whau I whaalongo ala whanau. Ai whaasilisili o na whau I lau upu. Ma tu Tatalo lea mau le atu le nganga pa ia a whio mai. Na ia whapaia ina ne Sauniga I le moni ma le whaamaone. Ia vi ia lava o e tamā, ia vi ia lava oe whapavau lava. Amen. O le taimi Faapitoa nei, o le viinga ua saunia e le Matagaluega SISDAC Utah I Amerika nei.
lana auauna faapena ona saunia le fatu o le aʻoga o le Lesona foʻi lea saunia lana auauna Leilua Pastor Sisigafu'a atoa faafetai. Mo le ngā whawhitele lau whai Pese le Matagaluega mo le viinga Faapitoa o le nei tae ao le aong sau whai on Tatalo fina ngalo e meisa o tātou whamoemoe au tātou sau ne whaalongo whaatasi mau e ala i se whiau mai le atu e ala i le awhiong pa ia le atu. Wha mai upo le nei Pese na nginga na usuina ele au whai Pese le Ekalesia po le Matagaluega Yesu e ua sili lava oe. Ma ia te tonu le nganga ma whamoemoe le Ekalesia o ao lo e mai mo mai ta po inga ma Sauniga Faapitoa le Sapati o le atua e sili lava Yesu i fina ngalo ai meise o tātou whamoemoe. Ai le whengai tātou ma le Lesona o la punu mai le wao lo whaira tātou Tatalo. Tātou whaasoa le se vanga o la whionga le atua ala i le Lesona i le nei tae ao. Lo mātou te mai o i le langi a onofo whaatari lau a inga i tuli manu e fia o le nei lalo langi o lo maua mai ai. Tā po inga ma Sauniga lau Ekalesia Faapitoa i le nei Sapati lo mātou atua. Lo mātou ole le angang pa ia si e pa iatu, pa ifo, pa iane ma ia e pa imaia. Talai fine ngalo e meisa o whamoemoe mo mātou loto. Ili o mātou whaalonga le poto e ala i lau a fionga fola i le nei tae ao. Ina iau ngā upo wa fionga pa i e ala i le Lesona lo mātou atua. E taulu i fina ngalo mo whamoemoe. Ma ia vea leo se whasilinga malosi soifua ma lo mātou wola i lale nganga. Ao mātou wola pe tautua ma whaia lo fina ngalo. O ai lava se tasi o lo mātou atunu upo so seisi lava. E maua mai tā po inga ma Sauniga loto lau Ekalesia nei Sapati. E iai le whaunga lau whira lātou whalongo ma lātou whafonga. Whaungaina le mea Faingaluega le nei tae au i lou fina ngalo Yesu o mātou ole ma Tatalo atuai nei. Amen. O le tusi sue o le tātou Lesona i le tae au nei manatu tātou te sue whatasi ai. O le tusi o le whengainga tuai te tusi o Jeremia lo le mtau pe 5 Sefulua'i. A lona whaiupu mua si e whangata i lona whaiupu e Sefulua'i Leilua. E mawhai ona e whaitau mai sue ato i le tusi pa manatu iai pe ita'i. O manatu e oto mai whaiupu e Sefulua'i Leilua o le mataupu o Jeremia lo le mataupu e 5 Sefulua'i. E tātou te mawhau iai mawhai ma manatu. O le finangalo o le atue ala i le Lesona o le nei Sapati. Pea whaitau mai sue i talaanga o le tusi o Jeremia, tātou te iloa le Leilua ma malama. O le whiau na au mai Faapitoa e le atua e ala le perfeto o Jeremia. O le whiau o le taimi, o le whiau e whaingatā i te ngata. O na manino ma malama iai e tā ua o le unpopular message. Le na mai e le atua, le perfeta le atua o Jeremia. O le whamtalanga o le tusi leo Jeremia lo mtau pe 5 Sefulua'i. O lo whamatala ai o upu o le whamalaia le atua i a Papironia. Se taimi mulmuliane e tātou te iloa ma malamalama ma manino le Ekalesia sa moa tuto tasi. Pe a tau tala le upu le fionga le atua i a Papironia e tau tala o le ato le Ekalesia ke misiano. Le Ekalesia o Papironia o le ato le Ekalesia ke misiano. E fai mai whamtalanga le tusi paia le tusi le fai matusi sua le tātou Lesona. Mai o Papironia e pei o le ipu auro i le 5 le atua peitai. Tātou te malama le leimo tātou sila fia. Le whamtalanga le tusi paia le tusi o whalinga. Whalinga lon tau pe sumana whai le whiau a angelu e totolu. Langa le angelu mwhapeantu wa pa'u Papironia o le Ekalesia. Le ai Tele, o le ato le Ekalesia kimisiano. Ai sea le Ekalesia. Tala i malamalama e whamai awa ia whainu i no uma i le wainga le tosa i lana whaitaanga. O le mataupura e 5 Sefulua'i o le Jeremia le whai matusi sue o le Lesona o le Sapati nei. Wa whamatala ai o upu e whamatala i le atua le malaia o Papironia.
Pe ita'i wa awala mai ai finangalo le atua e ala I se fe'au o le Lesona o le nei Sapati. O le mau e whautuina I ai le tātou Lesona e lua tusi o te manatu e au mai. E whai matusi e whautu I ai le Lesona o le Sapati le nei. E se kieru lo le mtau pe lua sfum le lua. A lona whai upe tōru sfuru ma le tanieru lo le mtau pe valu. A lona whai upe sefuru ma le lua. O le atu whaatasi o tusi e lua le tai au le nei. Ma whaamatala mai ai se manatu au tu. O le Lesona u filfilia e le atua mo lona nuu po o lana Ekalesia whaapelepele I le nei tai au. Se keru e lua suma le lua lona whai upe tōru sfuru e whaapea lona whai tauina. No sa ili I a te ila tau se tangata na te ati na ina le pā ma tū I le mea ua le petia I a uluma mo le nu. O le upu le atua na feta lai mai le atua le perfecto e se kielu. Fa mai le atua le tai au le nei le Ekalesia. No sa ili I a te ila tau se tangata. O se tangata e mawhai o na sau e atia e le pā I le mea usolo. Ma tū I le mea ua le petia I a uluma mo le nu. Ai whai tau wha uma la le mata upu le, whai upu le toros fula se kere e luas fulua. Ai whai mai le upu le atua o tele I maua. O le tai au le nei le Ekalesia, au e whai tau le fionga pa ia le atua ma e whaavafonga. E ala le Lesona au mai le atua le Sapati le nei. O te mana o te maa whau lo loto I ai oe lea tangata e totasi. Te mana o te maa whau I ai oe malo ainga. O le tamā o le tina a toa ma le whanau. E ma whai foi na ma whau iai le Ekalesia. E ma whai foi o na ma whau iai o lau Matagaluega ma lau Matagaluega. Ma whai ni tātou whapeifo le tai au le rei. Whamai le atua. No sa ili I a te I lātou o ai I lātou. Ma whai no whapeatu le tai au nei na sa ili mai le atua I a Leilua. Malona to lua malana whanau. Nasa ili mai le atua I le Ekalesia. Nasa ili mai le atua I le Matagaluega I to tono Utah. Nasa ili mai le atua I le Ekalesia Samoa tutotasi. Po ai se tase sau e atia e le pā. Ma tu I le mea ua le petia. O le asau tali le tai au le nei. Maulo na lua o le mau whaautu I aere tātou Lesona. Tanielu e walu whau Pese fulma lua. O na tuina atu lea o au a toa ma le taulanga e whai aso whai so o moangsala. Wa ia lafo tuina le upumoni. Ile ele. Mai tau mai pa whai tau tuso Tanielu lona matau pe walu. O lo whamatala ai le mamoe ma le oti. O I leu au mai e le atua le whamtalanga ma le au le te auno le meu tamana ai whamawhaina I le oti le ana tūlai mona nifo e lua. Whamai ua ia lafo tuina le upumoni a le atua. Mai tau mai le Ekalesia le te aule nei. Le mafuanga le uno tamu whai e tu whaatasi mau e lua u whaautu I ai le Lesona le Sapati nei. Mua nasa ili mai le atua I le whanau o tangata po o le Ekalesia. I se tasi e sau e whai le whaiva o le atiae. I se tasi e tū I le mea o le petia. I se tasi, whai mai perfecto Tanielu le tai aole nei, e ma whaina ia toi au mai I lunga le upumoni a le atua, o le ata o le tala le leia Jesu Keriso. Ua lafo tuina I le ele. Mana o leu te le whaumi a la tātou o I whiau ma le ano moni. O le mafuanga wa laina au mai e le atua lona fina ngalo I le Sapati nei. O na whau tuina le whiau le Lesona. SISDAC. Talauega o leu te Lesona atu mo le Ekalesia Faapitoa le atua. O le Ekalesia SISDAC. O le Ekalesia so fitu Samoa tutotasi o le toia fio mai. Le au mai e le atua lona fina ngalo e ala le whiau o le Lesona.
SISDAC e a SISDAC. O lou valawina. Ia tia e masitia le upumoni. E tele tala tangata o le Ekalesia e fai le Ekalesia. E le o le SISDAC. E le ona o tangata i to tono le Ekalesia. A le mafuanga e laina taua i lo tangata le tau talatu le Lesona le taeao le nei. Le SISDAC, le anga o le SISDAC e taua. O le taimina tu lai mai ai. A toa ma le fe'au Faapitoa le atua na vatu le SISDAC. O le SISDAC e tau maola i le fatua tua. E le o le ata ma le vaai o mea a le fatua tua e ngalue ai. Tolu la mea taua e tau le Ekalesia Faapitoa le tua. O le taimi na tu lai mai e Faapitoa, lo na taimi ma le tu lai mai ma le fe'au. E le ngato le fe'au le tātou te whalongo ai. Lewa Amata na ngā se mai le tau mawhai o lea Failotu ma le Failotu. E tala noa mai upo le tuispaia ma le varoanga le atua peitai. E Faapitoa le fe'au le atua ma le whaamatalaino le varoanga. Ia i lātou o e ua totoe. Ma le Ekalesia Faapitoa le atua. Ma le fe'au Faapitoa ua na o Iesu e te olai. E le o le lotu e le o le fai fe'au. Ai ua na o Iesu e whaolai nai. Whamailo lau tua le fe'au le te au ni le Ekalesia. SISDAC. O lou valawina. Ia whai le whaiva o le atiae. Le ale me atiae. Atiae le Ekalesia le tala le lei a le atua. Ma ia si tia i lunga le upumoni a le atua. Si tia i lunga Iesu Keriso. Si tia i lunga la fionga le atua. Si tia i lunga porainga se fulu a le atua. O tu la fono se fulu a le atua. Si tia i lunga Iesu Keriso. Walafo tuina le upumoni. Wa pa pronia le ai Tele. Ona toe valaau le tua. Le valaau Faapitoa. SISDAC. Fea lava e te maua mai ari fe'au o le Sapati nei. O lou valawina e Faapitoa. Ai se ae Faapitoa ai. Ia fai le faiva o le toe ati ai. Toe fausia. Ma ia si tia i lunga o le upumoni a le atua. Tolu vanga o le fe'au o le Sapati nei. O le vanga mumua. O loo sa ili le atua initoa. O le Ekalesia le nei. E le valawina e le atua ni tangata para ai poni matua moa se tu lou Sapati o le atua. E valaau e le atua o nitoa. O nitoa i ai o lātou loto. Aisea, le ango le valaau le mana o ai le atua i lana Ekalesia. E tātou te o mai e whai le whaiva o le atia e le mea ua solo. Le mea ua le petia e te tū ai. E le whai ngofie. A toa ma le upumoni a le atua ua tui lalo ma ua soli lalo tangata. A o le valaau le atua i a te oe le Ekalesia. Tātou te toe si tia le upumoni le ato le tala le leia Iesu Keriso. Au le o le aso e thio ma Iesu. O sa ili la le atua ni toa i le tai au le nei. Se keru le rua whai petoris furu maule sa whautuina iai. O atoa. O le toa e whai le whaivo o le atina ina o le pā. O le toa e tū i le mea. Ua solo o le upumoni a le atua. Whamai whau mana tua whamai whamtalanga le perfecto se keru le Ekalesia. Na o sa ili e le imoa. A o le tai aula nei wa sa ili mai ai le atua i te tonu o fina ngalo mo tātou loto. Tono lo a ingo lau Ekalesia o lau Matagaluega. Alfisili. Whamata e maua i tonu o lau Matagaluega.
Whaamatai mo e tono lau Ekalesia. Ai alo wainga, ai a oi. O le manaonga na le mana wai le tua e tele tangata, ai leo tangata uma e finfinia. E leo pole atunu e tele la au le vao, ai le tofu au ngā. E iai ale la au Faapitoa le vao mutua, iai lo na taua, iai lo na au ngā. E whapena fo le ata le Ekalesia, i to tonu le Ekalesia le tua. Nanga iei tangata i tono le Ekalesia e tele le melo sa vidi alu. Tele le melo le upu. A tau tala mai toa e palasi mai ma solo mai maunga. Ai mana o mia le tua. O le toa. E lena le upu. E o lau whainga ruenga tu lau Sapati o le tua. E lena le launga le whatoa tua e le olai. E ta tau na tau la mua. E le ngata e te launga le whatoa tua. Ai vai tangata o lau Ekalesia e te la mua i so se mea. I re pala ai ngō fie lo roto i se mea. Amene. Toa ia mana o aile tua de tae ao nei le Ekalesia. Mai ai ta iulo le Ekalesia lau whaingaruenga. To ina o tia kono e wha solo mai sto e tamatamo le Ekalesia. E na wala aua le tua o e mau o ni toa. Tātou te o mai e toi atia e le Ekalesia le tua. Ma tui le mea ua le petia. Tui le mea ua solo. Mai e toi si tia le upumonia le tua. Le tala le leia Yesu Keriso. Yo mia lima suma le tasi le sa tātou whaitawina lon whaiupe suma le lua. Te le mana e mai umar whaiupu ai wo toa mai se vaanga e se le tāua. Whai mai whamtalanga le tispaia i nasi i tia. I lunga le tanga vai pao papronia. Ramanaonga le mana oile atua ni toa. O ni toa e sau e ta moe ma le tanga vai. Po le ato le fua. Ina ia alu e tutu i lungo au pao papronia le ato le Ekalesia Kerisiano. Ua ta fea. Ua o nai le wainga. Wa fesuia i le upumonia le atua ma mea whapau. O na manaolo le atua le tae aole nei. E sa ili mai ni tō le Ekalesia. Tātou te oi ave le wheaua le atua ma si itia le upumonia le atua ma le tala le lei. Mai tauina i lunga upenga te whailangi. Whaafitai tātou. Se taso lau whaingaruenga mai Australia. O lo tau mwhai e wha malama lama le wheaua le atua. O le tala le lei le atua. Ma le me ese ai le Ekalesia le lei. A to ai ma le tātou tei au ao. Ma lau whaingaruenga. O lo whanga solo mai pere tātou. Por kalame i leva yaso ma leva yaso. E wha ma tala ai mau i ili ai. Le afionga le tua ma le tala le leia Yesu Keriso. Ta ua ia tau saunoanga le tātou ita'i le telo taimi. A whai e sili nisi ia te oe lau whaingaruenga ma tātou whai whiau. Ia sili nisi mea. A o le tuspa ia. Le afionga le tua. Le upumonia le tua. Le whaavao le tala le lei. Ma Ekalesia Kerisiano. O le tupunga o onga e manui ai. E le tatau o na tātou pongi sā ma tātou Leiloa le fionga le atua. Whaftai le Taitai o le tātou ngaruenga, Pastor Willi ma lau whaingaruenga. Lo o tau whina wino le tala le lei. O le ata e si ti ai le upumonia le atua. Whina ngalo. Ai mei seo whamoe moe. O mai lo whaau le atua. Yo mia lima sumaratasi lon whaiupe sumane lua. O lo sa ili mai le atua ni toa e la tau te oe tutu i le tanga vai o le tala le leia le atua. I lungo au pao papronia. Papronia, tātou te ilo le leilava. Na mafua mai le ngō papronia. Sau le upu o papelu. Lea na fa eseina i le ngangana tangata i ona Paul whengi tuai. O inana whaavae mai ai le Ekalesia papronia. I le lau ele o se nara. I le olo i papelu. Tātou te malama lama le lei le Ekalesia le whamatalaina e lanau auno le fionga le tua.
O ina na amata ma ye o talitonunga ma le whaponai o talitonunga o tangata. E ala i le atua ma le afionga e mesa o le tala le leia le atua. Fai upe fito le tusi lava le tātou Faitauina, fai matusi su e o tātou Lesona. O Papronia o le ipu auro lea i le ao o Iova. Wa o nai le lalolangi uma, wa feinu nuu i lona waina. Fai mai fumtalanga tuspa ia o Papronia e taipei o se ipu auro, po le ipu auro, i le ao le atua. A le mea tupu ia Papronia, wa ona nā, nu uma, tangata uma, Ekalesia taitasi. I le waina, le ale waina, o le ata o aonga, wa whapaupau aonga, wa ofi mai to tonu o le Ekalesia. E se tasi ta maa na whaisa na whamtalanga, whapei runga o penga te whailangi. Whapea maila na saunanga. O le tusila o whalinga, e le ma whaina malama i se tangata i simple. Whainga tāna whamatala simple ia au mai le tua le tuso whalinga. Sa au meseri ai mo whai ai sta malea. E Faapitoa le mea alofa le tua ma le mea naue au mai a. O le tuso whalinga e Faapitoa ma matau por anga o lo iai to tonu. E le ma whaina malama i se tangata tausia sa. Nanga e Faapitoa le mea alofa le tua. Le whamatalaino le upo le anga pe whaitau tuso whalinga Sefulua whai upesupitu. Wa ita taurako le fine. Wa sau wale tau ma le fine, ai tau mai wa toe. O a mei lo aia wa toe. Tau si polo inga le tua fiai ma le Sapati, a so fito le vaiaso, le upumoni na le tua, le walafo tuina le lele. Ma le mau ya Yesu, le mau ya Yesu. Whalinga suriva whai upesfulu, o le anganga o anga, o le mau le ya Yesu. E Faapitoa la. Le lefa ma le whai wale tua, Papronia, o le ipu auro lea i le ao o Iova. Ina ua mawai Yesu ke viso mna apostolo ti a se lau. Na maliu a Ioana le apostolo muli lava. Mawai atu se enturi e lua a te tala atu wha mau Fai-Lauga ma le whaalinga. Wofi mai o onga wha paupau i te tonu o le Ekalesia ke visiano. E Faapitoa la le whalau a le atua ia te oe le Ekalesia sa moa tuto tasi. O lau wala au, tātou te o mai e toi ati ia ere tala leia le atua, ma tau i le mea o solo. Mai a toi si tia i lunga le tanga vai, o le ata le upumoni le atua, tātou te tutu ia le tanga vai. I au pao Papronia. Ina ia mawhai o na toi sulu le malama le atua, ma le whao le tanga le atua, le lalolangi au le o na le pāneta. Whapretani o le standard. O le standard, a whasa mua pa e tango i whamatala lei e tapu i laula. Winga ua tapu i laula e mana o le atua le te au nei le Ekalesia. Si tia i lunga le standard. Le standard e tauna soifua, maola ai i le Ekalesia le ata o le sisi i lunga o le tangawai. Ke loo kou le Ekalesia le mele leina mita lo uloto i le tala le leina i le atua. Na whaila utala le mātou Matagaluega. O le mea nei tasi, e esa le tāua i a tau o le Ekalesia ma lana wala au. O le mea leo le tapulaa. E te tauna maualunga, le soifuanga, e ala le tapulaa e tauna e soifua maualai. Lua Timoteo mua whai upeiva. O le na whaola mai ia i tātou, ma walau mai le walau pa ia. E le tusa ma tātou ngaluenga, a tusa malona lava fina ngalo. Mai lo na lofa tūnoa, na fua ina mai ia te i tātou, ia ke riso Yesu, talu mai le vavau. Tosi fioto le Ekalesia. E pa ia le atua, pa ia le tala le lei, e pa ia foi na wala au le atua, o rono winga foi, e tatau foi na pa ia le Ekalesia a le atua, ua wala awina Faapitoa le atua. Pa ia whapewhea. E le ngate pa ia lau whalongo. Whamai le upole, sunga ya pasta liutana ua.
tō whai malai. Tano e o lau whaalongo i a poto lau whaalongo. Au e te whaalongo atu le leo paulua, o na e paulua atu ai lea. A o le poto lau whaalongo, e alo lau whaalongo i leo paulua. I mea pao o. E alo lau vaai mea whale tonu. E alo lau fufonga i upo e le tala whengai ma le tapulaa le tua. Wangana lea umai le tua le whiau le tae au le Ekalesia. Ma nao le tua e si tia i lunga le standard o le Ekalesia e tauna olai. Le ato le tanga vai. O le ato le upumoni le tua e te tauna sisi. Maua lunga ma mawasi. E pa ia le walau le tua le Ekalesia. E ta tau foi o na pa ia i lato uma. O e ua walauina le tua i lona finangalo. Standard. Tanga vai. Po le flag. O le tanga vai. O le standard le au mai whiau le tua e ala tanga vai po le fua, po le flag. Tautala a level of equality. There is difference between a quantity and quality. O le manlona i Amerika, it's not about quantity, it's all about quality. Mena laina, te tele mea le atunu. E o ia latou taavale te tele, e so se mea te tele. E o i pizza se tu low e peo malai la ka pizza te tele ansea. It's not about quantity, it's all about quality. Le Ekalesia le atua. Le standa le mana ai le atua I lana Ekalesia e te tauna maualunga. Lift up the level. We need to live a high level of equality spiritually, mentally, and physically. Tauna man. E te tauna maualunga le soifua e te tauna e olai. Ao na maualunga le soifua e te ola ai le Ekalesia. O lo tātou atia e nā o le mea ua le petia. O lo tātou tutu le nā le mea ua solo. Ma si tia I lunga le pumonia le atua. You know, le tino le Ekalesia le atua. O lona tūlanga lua na itua. A o le soifua whale nganga o le Ekalesia. E saunia ai ma tāpena ai tātou. I le ola e whamavau. No mera tasi soifua whale nganga I pa ia. Maua lunga le soifuanga e te tauna e ola ai. E lena le upu a le amio ma le whamaoni. Te whamaoni ai le lua vāwhea ngai ma lua tua. Te whamaoni ai au tiute mo whaiva. Lango le aso e fio mai ai e su le Ekalesia. E si tia le Ekalesia pa ia le tua. Le Ekalesia na ua whātauina le tua ua whai mona tofi. O le Ekalesia pa ia le atua soifua. SISDAC, now this is the time to live on a high quality life. Tauna tātou wala I se o langa maualunga. Tauna tālo wala. O au me fai, so se tutam, so se faiva. O le whamaoni le tua, e ala iau tiute a tōma le tupe le tua, Sefulua'i. Malau taulanga e Fai-Lauga lo lo fai le tua, malau sa vali to tonu o le Ekalesia. Now this is the time to live on a high quality life. E le tau whaien tātou misiona. E o mai tangata e vaai lau tua, e vaai lau amio, e vaai o fōlinga. E fu atu Keriso I au mea le whai. E fu atu Keriso, le tangata I whafo. O na umailo le tua tangata I te tono o le whaolatanga le tua. Ua te tau, SISDAC, o na upgrade lo tūlanga. O whea sa iai le nātou sanga o tuana I atu. Lea ua alu le whāma sino le neitou sanga. A whai ele upgrade lava lo soifua whaleanganga mo lo wola au auna I le tua
Ma le whaatua na ia te oe, o le whiaua Sapati nei. E te tau, o na upgrade mai lunga o i lesi level e te tau nei ai. O te fia pe te nofo na level te iai. Tele manuia o le atua i le mawhaina whaitawina ma le uma. Ai mana o le atua e te tau na si itia seisi la sanga. O le soifuanga ma le ola au auna e tātou te au auna i le atua. Momor pe te olom tau pe lua wha ma le lua suma le lima. O le na veina e ia lava tātou anga sala. I lona lava tino i lunga i le la au. Ina ia te tea o tau mang sala, tātou te nofo ai i le ami o tonu. O na whalawa lava ua malo lo ai tātou. A wā o tau sa whapei o mā moe na sei. A o le nei ua toe li liu mai o tau, na te leo la wina ma tau sia o tau anganga. Le Ekalesia le tua le te aole. Whamari whaua le tua le apostolo o Peteru. O le na veina i tātou anga sala i lona lava tino i lungo le sa tauro. Wa umara si tia o tātou tangata anga sala i lungo le sa tauro o le na tau wa Yesu Keriso. O le manao le tua e tau mai ati oe maa ule tai nei. O oe maa ule maa moe na sei. Wa toi au mai oe maa ule tua e ala i le tala le lei. Waila tātou le Ekalesia le maua lungo le alofo o le atua i lana Ekalesia. Mana o le atua i lana Ekalesia. Ia ola i soifuanga pa ia. Awa e pa ia le vala au. E pa ia le na vala au mai. O Yesu ke viso lea. Lona lua. Mana o le atua i lo loto. Mana o le atua ni toa. O ni toa ele whātaua i meo le olanga, ele whātaua i meo le tino, ele whātaua ni mamalu mani tofi. A o le toa e filifile e sau e si itia le tanga vai le ato le soifua, whaale anganga le maua lunga e tauna ola ai. Mai lo le vanga e lua le whaau le te au le o le manao o le atua i lo loto le Ekalesia. Nanga i tangata i o mai e peo no mai o nu o le atua i o mai e peo. Lai ave loto ai lo ave loto i le atua. Tātou wōr whamtalanga tuspa ia. Ia kopo e whāwhau pe walu. I o tau whālatala tātu i lea tua o na whālatalata mai lea o ia i ate o tau. Tangata anga salai i nā whawhano ia o tau lima. O tau e whāloto loto luai i nā whamamā ia o tau loto. Mana o lea tua i lo loto le tai aole nei. Ai mana o lea tua te sau e au mai lo loto mamā. E lo se loto e parapala. E lo se loto e le elea. E le o se loto e leanga. O le mele o le loto leanga. E lo se mea taua oa. O le mea soifua mai lava maritangata. E o lo nai wa aia tua manuia ma le leise me fai e le tangata ma le tangata. Wa Amata na leanga ia i lo fina ngalo ma lo loto. E mana ona le tua i lo loto le Ekalesia. O le loto e au mai, o le loto e te tau na mamā. E lo se loto e te tau na e lea ma parapala. Mana o le tua e au mai lo loto. Whaalatalata atu i le tua, o na whaalatalata mai ai leo le tua. Come near to God, and he will come near to you. O lo ringa, o le situ, a e le lata i le tua. Ele mawhai fo ina lata mai le atua ia Toeaina. Tangata na sala, whawhango rima. La ngai mana o le atua le tangata au mailo na roto i le atua. O le tangata mamā, o le tangata ua uma na whawhano na lima, whawhano ese leanga, sala ma leanga. Nango le ala e sau e talia le wala au, leanga le wala au o le atua le Ekalesia, o le wala au e pa ia. Whatau te whaalo le whaupe lua suma de tolu. Ia sili o na leola wino o lo loto. Nai loo me uma, a wae tupu mai ai la mio. E moni le mfamba oli famtalanga le poto Solomona. A ona le leo tangata lo na loto lo na mafau fau lea. A leanga lo mafau fau, e whaalia mai iau a mionga.
E whaali mai I lau whatinonga I whafo, le tangata I whafo, le whale tonu la iai lo mawhau. I te le mana o la whiatu tangata ia o mea o tangata I le ato tolo mawhau. Mana o la le tua le te au ni le Ekalesia, tau le mana o le tua lo loto. Whamai le tua, ia siri na leo lo loto. Kalo mawhau, pe whamai leo pala apostolo Paulo. Ia tumu I mea uma le Ekalesia, na ave le pūlau o le ola tanga. E tau na pui lo wao aisia. Lango whalango whai unga mautisise le whai. E whalango I lo loto lo mawhau. E manuia ai lo wainga. E manuia ai lo Ekalesia ma la Matagaluega ma oi. Pe a whai. E leo le lei lo loto. Ao ina leo le lei lo loto. E tupunga mai ai ma whanau mai ai le amio. Yo mia su fitu Faapeiloaiga ma Sefulua'i. Aisia. Faapeiloaiga talanga le perfeto yo mia a wao le loto le tangata e wha ole. E le ai ase tase ma whaina I loa le loto tangata le Ekalesia. Wa nao Yesu Keriso whamai Yesu a wao le sila le loto. A toa ma le mafau whau le tangata. E whai tau e le tua o tātou loto ma whina ngalo. Mua ko ni te whawhau pe lua Sefulua'i. A wao le malo le atua e le oi le upu a o le amio. A o le malosi. For the kingdom of God not in words, but in power. O le power e mafua mai lo loto. A o na malosi lo loto. E malosi fo iau me fai mo le atua. O le malo le atua le Ekalesia e le o le upu. E le o le tele o le savidialu. E le o le tele o le tautala. E manao mia le Ekalesia le atua sa motu o tasi. Less talk or words. Action. We need more action. E manao mia le whatinonga. E le o le tele o le tautala tulau. A o lo malo se whao ngai te sa ili ai le malo ma le wha moi rola e wha wau. Le malo leo le atua tātou te tausini o iai. Wanga whai u te tau nei SISDAC. Ia talia ma le wha maua lalo o le upu. Le upu le wa toina le atua lo fina ngalo mo tā loto I le tai aule nei. Ma na o le atua ia e taliaina ma le wha maua lalo. Langa I tangata e wha maua lunga le upu. E I tangata e whaalongo ai le langona. E a fuana le langona e whaamaua lunga lona loto. Mana o le atua e tātou te whaamaua lalo ma talia le upu. O le upu au mai e le atua tātou te olaika. Ia kopo mo whau pe losu manatasi. O lea foi, ia la fwa ia I mea ele lea uma ma le leanga. E sili. Ia talia ma le whaamaua lalo le upu atu Toeaina. O lea e mawhai ai o na whaolaina o tau nganga. Mai te whaua le tua le te au ni la fuai me ele lea ma me leanga e siri. O a me ele lea, o a me leanga le whai e tātou le Ekalesia. O a me le sao le whai e le Ekalesia. Ma o tangata tai totasi. Ma na o le atua le tau na whaatea ese ma whaataa ele ese. Aisea. Ma na tua ma le ano au le tai au le nei. Mana ole tu upgrade I lunga le soifua au no tātou. Leanga le mana ole tu o launga luenga mala wala au le tu ia oima. Toi si tia e lunga le upumoni. Si tia e lunga le tala lei. E ala le tapu laa ma lunga e soifua. Ma e ola ai ma uola ai. Whafonga le whamtalanga tuspa ia e pere tolu whai upe fitu. Se o whai upe valu. O le mele e pe o le whetalai mai ai le anganga pa ia. O le aso nei a whai tau te whaalongo ai lona sifufonga. Aua tau te whamaa I o tau loto. E pei o le whaono ono I le aso na whao soso ai le wao. Mana o ngale au mai le atua le Ekalesia le te aole nei. Aua e tātou te whamaa pe au na tātou whaalongo le sifufonga. O le atua o wheta lai mai mo e mau le Ekalesia le atua. Ele nei tai au e ala I lona Sapati paia. Lukolom tau pe lua, tolu tasi se o tolu lua. Fetala i atu le li isi monae,
Simonai. Fauta ua manao tele sa tani ia te utau. Ia lulu ia te utau e peo saito. Awa u whatonga mo oi nei mawai lo whatua tua. A oe foi pe aliua mai oe. Ona e whamalosi ai lea ia uso. Le Ekalesia le tua le tau le nei. Whamaile mana ongo le tua na whai le tua ia peteu. Te inga Yesu me peteu. Whetala iatu le li Simonai fauta. Wa manao tele sa tani ia te oe. Lulu ia te oe peo le saito na lulu le le. Le Ekalesia le tua. Whamaile. Vanga le sa whai uari au le nasa patu o tona iatu e pasa au matangi. Hold on to Jesus. Ia e tau fi mau ia Yesu Keriso. Aisea. Lango le mele mana o aisa tani. E sau e lulu le Ekalesia. Lulu tangata taitotasi. Lulu aiga. Lulu Matagaluega. E le mana o sa tani e ola mo ola. Mai le tua te au nei le Ekalesia. Ua au whatonga mo oe pein whatonga Yesu ia peteu. Whapenana mara ongo Yesu le tai au nei lana Ekalesia. Ina nei vave mawai lo whatua tua. A oe, a whai e liua oe. Whamalosi lo ainga, whamalosi lo nuu. Whamalosi lo o. Whamalosi lo Ekalesia. Tu whatasingo le au di Sapati nei. SISDAC lo walawina i ati ae. Masi itia le upumonia le atua. Si tia i tono la Matagaluega, si tia i tono lo ainga. Si tia i tono lo Faafeiloaiga. Si tia le mena te iai. Po fea lava te iai mana o le atua le tai au nei le Ekalesia o le wala au Faapitoa na le atua moema. Si tia le upumonia le atua. Mole fionga le atua o le Ekalesia le atua e le laua lalo e laua lunga. E le fai maiu. Ai fai matumutumu le Ekalesia le atua. E le mulimuli e mua. Faapitoa la le valaua le atua mo e mau le Ekalesia SISDAC. O lo sa ili le atua i ni toa le tai au le nei. Manao le atua e lo loto le Ekalesia SISDAC o manaonga le manao i le atua i atalia ma le whaamo lalo. Le upu, le Toeaina i le Sapati, ma le Sapati, le asolulu, ma le asolulu, le taiao, ma le afiafi. Taimi mawanoe te whaalongo le whiaua le atua, ia taliaina, ma le whaamo lalo. Ina ia whaongaina i le atua oe mau ni au penga malolosi. I le tala le leia le atua, i le wala aua le atua. Le tu fata singo le whiau ma le manaonga Faapitoa e ala le wala aua le atua mo e mau le Ekalesia. SISDAC o lou walawina ia tiae ma si itia le upumonia le atua. O le wala au Faapitoa na le atua ia te oe mau le Ekalesia. Ia whai le whaivo le atiae. Si itia i dunga le tanga vai. Si itia le upumonia le atua. Fai mai whamtalanga le tusi o Efeso la apostolo Paulo. O le wala au Faapitoa le atua ia te oe mau le Ekalesia. Ia tinae le tino Keriso. O le whaiva le o le atinae. Sa lufa pretania mo le strategy. Mana o le atua, you know, we all have different names. We come from different village. Different position. Some have knowledge, some don't. Tofu ai tātou, mene me wau mai le atua, whaiva wau mai le atua, e tusa walu wha mai le atua ia toe. Mana o le atua tātou teo mai. Tātou teo mai o awara mo meo strategy. O awala, e manui ai le atina ino le tino Keriso, o le ata o le Ekalesia le atua. Tātou te le au mea ni ala le anga e atina e ai le Ekalesia. Le Ekalesia le atua va ai tonu o la Matagaluega, malau Ekalesia, malau ainga. Po iai ni tangata Faapitoa e ua walawina i le atua. I le walaupa ia. Upgrade i lunga lo soifua whaaleanganga e te tauna e olai.
Leanga o le wala au lewa au mai le tua le Ekalesia. Tātou te o mai a tina ma si tia le upu moni le tua. O le ata le tala leia Yesu Keriso. I lo soifua mo lo tātou ala. Lau whaia le tātou te talo. Lo mātou ta mai o le langi. O mona mātou whaalongo i ala i wafionga fola i le ita'i ao. O le gang pa ia se pa ia tu sine ngalo mo whamoe o le Ekalesia Faapitoa lau fio. Ia vea lau whiau ma lau upo le nei Sapati. O se malala ola i pa u atu i fina ngalo mo whamoe ma ola. Whaalia le soifua mātou te soifua ma ola i e whaatino lo mātou tiute. Maro mātou whaiwa. Whaaftaita mai le wala au Faapitoa lau fio. Whaaftaita whaapura kalmeina e lau fio le wala au Faapitoa le Ekalesia. We au mai ai, mai wala wina ai le Taitai o lau ngaluenga ma lau whaingaruenga. O ainga te totas. Mātou teo mai e whaiwa. O le whaiwa o le atinai. Masi itia le upumoni a lau fio. O le ata o lau tala leia o le aso e te fio mai ai. Ma ngalo stau talanga ua lape ma ua sala i linga ngana o le nei tai ao. Nganga pa ia mori o i fina ngalo ma wha moe o lau nuu mai mātou uma. Lau upu na mātou wha longo i le nei Sapati. I lau suafa Yesu o mātou ole ma ua mātou Tatalo Toeaina. Amen. Vinga le tuol tama le alo ma le nganga pa ia o te mua i te Talanai le nei Sauniga ma malu ma le pa ia o le atua o lo tātou malu ia ma lo tātou malosi e whai o ia ma fesosoani silisili i pua ngā. O sa fia finga ia ale au na koru a o tutu lana whanau mai lātou o e na whatupuina lo lātou whatuatua e ala i le tau aveina o le ato la au le atua le tiofa mai sa afia Tavita ia fia lava oe ia Iova a wae fwa ia me manao iai lo loto. Na vele o lo leo e fai mafonga tau moli. O lana wauna Taitai Matagaluega ia Leilua pasta Sisigafu'a ma le Faletua ia Stephanie. O le mamalu o le au Faingaluega tofi le tua ma le Amata fia o le Matagaluega a Utah e mātou te ofolofa, ma whaatalofa tuai, i le mamalu o ngā luenga a sofitu sa moa tuto tasi, i so se ta whao le neikalope. Mua le Faafeiloaiga o te whaatalofa atu, i lana wauna te ita'i ao, ia ala i moana pasta wili papu, ai meisa le tinao ngā luenga, ia tiana ma le nofo alo.
ua whamalo le tau, whamalo le toa. Ai le nanamu at whanua o whamanuia Iova, ma le sau mai le langi, e whape nāso mātou leo, ma le whamanuianga le nei tai au, e mātou te whatalofa Faapitoa, i lausunga le Taitai. E uilawa ina matangia lau sā, ita'i e maita watu, o lo iai lava le ao Fai-Lauga o le tua. Ua whamalolosi ai, lau fale ie, e ala iau tiu te mawhaiva, le whiau mani ngā luenga. O whalofa atu fōi ma whatalofa atu, i le au tustusi, ia pālii pasta ia feta masipau, ari ngata i leo le Faletua ia alasi. Whatalofa atu fōi, le te uoloa, ia iutu alangi, pasta ata tanawasa, ai meso le Faletua ia ave, ma le nofo alo, ua whamalo le tau, whamalo le toa, e ui lava na matangia, le lua sase e lua, i le nātau sanga ua maumali atu, pe ita'i e maita watu, o lo iai lava le aau Fai-Lauga o le atua, e tutu maua i pēa, e ala i tiu te mawhaiva, ua wala au Faapitoa ai e le atua i ngā ruenga. O te whatalofa atu foi, i ta iulu o Matagaluega mo o tau Faletua, ai maisau ainga. I lava na tau whawale foea i so se ta whao le nei ke lope, ai maita watu, i o tau whaiva, ua maua lunga le vi inga o le atua. Whatalofa atu foi i le nofo Faafeiloaiga, mo tau Faletua ai maisau ainga, ai le ngata le Faafeiloaiga, i vasenga ia ao mo tau Faletua, le lau mua le te mai, ua whamalo le whatoatoa, whamalo le tauiwi, e ala i o tau tiu te mawhaiva. I le tu ua foi le Faafeiloaiga maulunga, i vasenga i Toeaina mo o tau Faletua, ai le ngata i lea, o le vasenga i te akono i ona i tu Leilua, whamalo le whamalolosi, a wā o le nu e whamalolosi, fe mai e la tau te whaia me Tele. I le tu ua foi lalo le Faafeiloaiga maulunga, i whaife au malolo manumalo, ai mese o Faletua malolo manumalo, whamalo le tau, e ui lava i le whita, na tau wasa mai ai le ngā luenga, pe ita'i o le nei tai au, e le ititi le anganga o le Faafeiloaiga, e mātou te whatalofa Faapitoa tuai. Whatalofa atu fo i le nei tai au, i ta mā mātutua, mātina mātutua o le tātou ngā luenga, o lo tau tai le papa ma po le fala, e no manu ai le ngā luenga, a sofitu Samoa tutotasi, i so se ta whao le nei ke lope, o whalofa ma whatalofa atu, i le nei tai au, tupulanga lalo vaoa, talavau mo a tai au, vi le tua, ma tau te le tau selu atu, a o le anganga ma le Faafeiloaiga le nei tai au, o whalofa ma whatalofa atu. Le ngata fo i lea ma tau te whatalofa atu, i le mamalu whamata i fia o si o tātou atu nu pele o Samoa, o lo mawhai o na maua mai, le nei Sauniga o le nei Sapati, ia anga le leile atua, a vea le nei Sauniga, o se whamanuianga, la o tau whawhonganga, a wā o le atua, o nei o ananafi, e le liu e whavavau, fia le nei tai au, o te Faafeiloaiga alo ia, i le Fai-Lauga, o le la awala mai ai fina ngalo le atua, e nā te toe langa ma toe whamanatu, i le mamalu whamata i fia o si o tātou ngā luenga, ua na o Iesu e whaole nai, o le sunga le Faafeiloaiga,
O le sui Taitai Matagaluega fo'i lea, o le Matagaluega iu tā. Pastor Kerupi Vaoiva, o ia le nā, le awala mai ai finangalo le tua. A whaiwa e fia le nei tai au, o le a tātou tutu lai whatasi le viinga o le tua, i le pese Amata, i le pese Fauaiva Sefulua'i, o wanga o le manuia. Tātou whamolalo i le tua e ala i le talo. Ia oe le atua e whaavavau lava i le nei tae au. Whaafetai le wolofa malo wanga le lei. Ua mawhai ai o na mātou toe maua le nei Sapati i le manuia, i le soifua ma le ola o lau whanau. Mātou te vi ia lau wa fiu e whaavavau lava tamai. Whaafetai le tua ua mawhai o na mātou toe iai le nei tae au. O le tae au e le ngata o le Sapati pa ia o lau wa fiu. A ua mawhai ana o e toe ita'i mai ai le soifua ma le ola o lau nu. A o whenga iai i na nawa yaso i tiute i whi au mga luenga. O na mātou whaafetai le tua i le nei tae au. Wa mātou te iloa o lo soifua oe o le atua e whaavau. A o mātou iai le nei tae au o lo Sapati. Mātou Tatalo i lau wa fio. A mataina la mātou tāpua inga i le nei tae au e ala i le launga. Na mātou Tatalo le i lau wa fio le atua whaamole mole. Se i e whesoa soani mai. Mātou wala au le nganga pa i o lau wa fio i o whaapenao na whaatonu tonu a folau. La mātou Sauniga le nei tae au. A o mātou iai lo Sapati pa ia le tua. E vi ia lava lau wa fio e whaavavau. E whaavavau lava tamai. Tatalo le nei tae au. Mana tua la mātou au auna Taitai. Au auna ia Pastor Willie le Faletua ia tiana. O lolo la ua soifua i tiute ma whaiwa lau ngaluenga. Vaomalo le atua, whaafetai lo wanga le lei. E ui lawa na mātou le whewa aia i le de soifua. A o mātou tari tonu le atua o lo mātou wa ai i lunga o penga whtailangi. O lo i aile au tausia la wa fio i lau au auna. O na mātou vi ia lea la wa fio le nei tae au, le ngata i lea. O le ngaluenga sa moa so fitu, tu to tasi lau langi tafo le nei paneta. O mātou tai tonu o lo iei whamnianga lau fio. Mātou taro i lau fio de Sapati. La mātou Sauniga. Mātou te whaalango atu i lau fio. A fio mai oe nganga pa iai. A fio mai se whaatumu le nei tai au.
ai le ngata i le ala o au no la tu la e fola la upu tatalo i la fio ia fa pena na alu male mana le upu la wa fio tatala la to fa longo tatala i ma to loto i me fai no fa fale upu la wa fio ai ina se nganga molo malo fa mangalo so ma to sele nei tai au ta mai fa mole ona o lo lava swafa Yesu ma to wole ma to wala au to nei amen amen ole ava no tau nei ole fai ngā tauranga ne ngata ole tupe pa ia le tua ia a ole tauranga ole o lo lofai le tua la foi tawina le fionga le tua nei tai au pe fa o le tangata mea le tua a o tou o tou fa o mea a o tou fai mai nia e o mea o ma tou fa o tou fa o mea Sefulua'i o tou mea a toa mataulanga ua matua faafanoina o tou o le nuu malava au au o tou faoa au mea. Whalaratu le awhia, wale tau oina maina o Sefulua'i me tauranga le nei tae au, lau whai tauina le whionga le tua. I nā au mai a mea Sefulua'i o tau mea malawa i le whale tua i mea, ina ia iai mea e ai lau whale, ma ia o tau tofo mai a te au le nei mea, ua whetalai mai ai e ova o au. Pe o te le toina puna le langi mo o tau, ma sa atu le manuia mo o tau, ina se ia sili o na tele. Tatalo, lo mātou tamae o le langi, au tūtūlalai au au na mtaulanga Sefulua'i, sa la foina lo nu, alofa whapai ma whamanuia, fo i atu lava le viinga i lau fio, whamanuia lau fio i lau latu foa, i a meise mātou le nei tai au, lau lava suafa Isu, ameni. O le teimi tāua fuli nei o le whaitawina le whiong pa ia le atua, ma o le tusi o whiliwhilia le Fai-Lauga le nei tae au. O mai le tusi a teu nomelo na mta au pe sefulu. Whaafonga lau whaitawina le whai pe sefulu ma Leilua. Se ia whangata le whai pe sefulu ma le ono.
le apuno mai o tau wao, le au whaia tātou Tatalo. Anganga pa iae o le whaia o ngā sirisiri, o mātou Tatalaina nei lo wa fionga, po le ase fina ngalo lau a fio mo I mātou. O le lau a fio ina ia mawhai o nei whamanuia, ma wha malama ia te I mātou, ina ia mawhai o na mātou manino le lau a fionga. Wha au ulo mātou whaitau, whamanuia lo lātou whaafonga. Ia via lau o Yesu. Amen. Faafeiloaiga I le whaitawina le whiong pa ia le atua. O le nei, I saura e lue. Se ase me fina ngalo ai Yehova lo watua ia te oe. Na ona ia e matau ia Yehova lo watua. Ina ia e savali I o na ala umalava. Ma ia e alofa atu ia te ia. Ma e au na atu ia Yehova lo watua ma lo loto atoa. Ma lo wanganga atoa. Ina ia e tausiusi polo inga Yehova. Ma ana I tula fono o te whaiatuai ia te oe. I le aso nei. Ina ia manuwi ai oe. Auta. Ia Yehova lo watua. Le langi ma le langi o langi. O le lalolangi foi, ma mea umalava o iai. Aua fia Yehova I au tamā, ua lofa o ia te I lātou. Wa ia fiafiria foi lātou, whanau ina ua mawai atu I lātou, o tau lava ia, a e tu ua nu uma, pei o na whai I le aso nei. O le nei, ia o tau peritomeina, le paua o tau loto, aua nei toe maa o tau ua. Tauina I alofa le atua ma sanga wha malama atiri mai pea, o pola na whiong pa ia mwhai o na tātu whaitawina le nei tai au, ia tu mau atu ia te ia lonu viinga, nei sa I o I le whaavau e whaavau nama. Amen. O le viinga e lua o Sauniga o le launga, o le Pese o Saunia, e Matagaluega, Utah.
Moli le ngā whaftai tu sai maravi inga sa tāpena ina lau whai pese. Aile i whaafonga le tātou awhia i tātou se upu o le tātou launga. O le apono mai tō wā o lau Saunia le Tatalo. Lo mātou ta mai o le langi whaftai tere lo lofa, whaftai lo a lei. I nei awa noa o mātou maua. O le mātou whaalongo ai se upu e ala mai lau fionga i le launga. O le leanga pa ia whaamon so soni mai a whaamatalaina pe whaupuina lau fionga. Na wauna vai a vea o se au penga malosi o au e ala mai ailo lau fionga ta ma. E ale lato whaafonga whalau tere le lato whaalongo mai mātou. Ia mātou lolo fina ngalo mai ia mātou muli e whaatino. A mātou tofu maua le avanoa. O le wala aulo lau safa Yesu. Amen. Tusi sa tātou whaitawina. O lo whamatala ai le taimi sa iai mose i lunga le maunga whaatasi ma le atua. O le lona lua le taimi na alu atua i mose i lunga le maunga. Ma sa sila fia le lei e le atua. Le tūlanga o iai lona nuo Israelu. Sa iai whawhita auli na tūlai mai. Pe ita'i Sefulua'i, Sefulua'i. La iai mose i lunga whaatasi ma le atua. Tuina Faapitoa iai le atua, papa ma e lua le tūla fono, ma whaape atu le atua, whetalai atu le atua ia mose. Mose. Saui aina ai alu. Ma e tau tala atu le nuu. Aisea. Ua iai whawhita auli sila whafonga le atua. Ua iai whawhita auli. Whai mai ua le perito meina loto o le nuu. Ale ngata le whai mai ua maa pea ua o le nuu. Ua lato le fia whaalongo i upu o le tūla fono o le atua. Ona alu o le mose whai mai le atua tūla ia ina alu mose i lalu. Tūla i leo mose. Ma alu watu le nuu ma whape atu. Fofonga iai, fofonga o le atua, ui atu iai e mose i le nuu Israelu ma whape atu. Le whai upu le lunga le tātou screen. O le nei Israelu e. Se asa me e finangalo iai Jehova. Whai mai lea o le fonga lea o le mose. Ia e matau iai Jehova lo atua. Ina ia e savali i ona ala uma. Ma ia e alofa atu ia teia. Ma ia e au ona. Ia Jehova lo atua ma lo loto atoa. Ma lo wanganga atoa. Whetalainga ia ale tua ia Mose. Na whaao e Mose il whanaunga Israelu. Whai mai ina ia manui ai oi. Tolu mea lo ta ua i. Fina ngalo le tua Israelu. Ina ia e matau ia Jehova lo tua. Ina ia e savali ia la uma. Le ngata ilea ia e alofa hatu ia teia. Au auna ia teia. Malo loto atoa. Malo wanganga atoa. Ina ia manui ai oi. O sila fia le le tua. Au wala te tau na manui ai lona nu. Peitai. Pe no fai atu te taimu mamua. O si sila mai le tua. E le fia whaalongo le nu. E le fia muli le nu. E whaatino le fina ngalo le tua. Ai whai mai le au tu mamua le tatou launga. O le alofa e au nai. O le alofa e au nai. The love to serve. Leo to e whamanatu e le tua.
ina ia maua e la tau o le matau ia Iova. Le ngata le matau ia sava vali ona la uma alofa ia teia au auna i le tua i le anganga ma le loto atoa. Pau ia mea usila fia le tua manuia ila na whanau. On whamaila le mika e ono whai upoe e valu. Whamai wa sila mai whafonga o le tua ia Israelu wa esere tūlanga wa iai. Wa whewhina wa i pe whape i ona lato whaia wa whaatino ina lato o sina ka taulanga i le tua. Whamai wa isi whamai pe whina ngalo e le tua. Pe a wanga sala, pe watu le afe o ni mamoe. Pe watu la uru matua suia ila sori tu la fono. Sila fonga o le tua. Leo awala ia fina ngalo ia le tua. Ili tangata yosi taulanga atu ia te ia. Leo nfai mai ilo lea. Feta lai le tua ila na uauna. Profeta Mika sawia na e watu le numa e fai atu iai. Ili fai upe valu. Mika e ono le fai upe valu. Sole. Wafaali atu e ia te oe le mere lei. Se a ea le mea e fina ngalo ia Iehova ia te oe. Ia fai le amia tonu. Ia nau i le alofa. Ma ia Fewai ma lo watua ma le loto faa maulalo. Le au ngā leo si ngā taulanga ale nua Israelu. Ai fai fefina wai. Fai fia sili lesi. Faailoa le tasi. Pe tailoa faailoa mai e le tua. Le fina ngalo leo fina ngalo e le tua lono nuu. Sa le me fina ngalo i ova ia te oe. A le o ia mea ia fai le amio tonu. Ia tonu mea fatino. I le ola au nanga i le tua. Ai le ngatele ia nau le alofa. Fewai ma lo watua ma le loto whamaulano. E ale tato maftanga le nei tūla te ao Sapati o le tua. Le ale umina e sila fia ma e te apuai. Ma e awai te tono le Ekalesia moni a le tua. Ai ai ni mea whaale tonu i lo fina ngano ai halo loto. Ale fina ngano le tua. Le ngata ina feta lai Mose. Le tua ia Mose ni alu atu le taimi mua. Ma papa maa le tūla fono. O le fina ngalo le tua ia le matau ia te. Ia le matau ia i tātou. Tātou te au na i le tua le ngata le matau ia tātou sava vali o na la uma. Alofa ia te ia au na ia te ia. Ia tātou loto atoa mo tātou anganga atoa. A leo te whamanatu i Mika. Ia Israelu e. Ia fai le amio tonu. Ia tonu awala tātou te whaia wale tapo inga i le tua. A le ngata le ia nau i le alofa. Whai mai le tātou au tū o le alofa au nai. Whape whea o si sila mai fufonga o le tua. Alo ia te oe le alofa ia te ia. Ai alo ua lofa i lo uso a tangata. Wo te tau na whaatino nei. Le ngata le nau le alofa. Whai le ameo tonu nau le alofa. Sava vali ma lo watua ma le loto wha maulalo. Le tio a fitalai Yesu. Ilana launga lunga le maunga. Ma te ia lima lona whai upo tonu. Amu ia e loto maulalo. A wai o la tau le ma lo le langi. Amu ia e loto maulalo a wai o la tau e ona ina le langi. Wa umana Sauniga e le tua. O le teimi leo te tau na wha maulalo o lo fina ngalo ma lo loto. O ani whaafita auli. O ani puapua ngā, o ani whaingatai tūlai mai tu tono a inga, tu tono le Ekalesia le tua. Ia e maua le loto maulalo. Ai se a vele langi wa umana Sauniga mo oe mo au. Ta ua ia o le matei le Sefulua'i lon fai upa tōru sumal wha. Whetalai a Yesu. Fai mai wa winatu a Yesu ona so e awa atu.
Fai mai le whetalainga Iesu, I fai upe tolu sumalwha. Aua tau te mana tunatu o sau e watu le file mu. Le ai, o te le sau e watu le file mu le lalolangi. Aina usau e watu le pelu ya te o tau. Nea le pelu le lo whetalai a Iesu. O le afionga pa ia ale tua. Le na whetalai ai la mai le fionga ale tua. O le pelu e whaatau ma ai ona I tu. Le pelu le alana mai a Iesu mai o te le sau e watu se file mu. Au ne o tō mana tunatu o sau e watu le file mu. Le aina o sau e watu le pelu ya te o tau. Aisea. Fai mai fai po tō su lima wawa o sau e wha maasa se le tangata malona tama. Wha maasa se le tama teine malona tina. On fai mai leo le maule o ta maule le fai upo tō su male fitu. O le ua tele lona alofa. I lona tama ai po lona tina ai titi a tiau. E le au ngā lea I a tiau. O le ua tele foi, lona alofa e lona atali. Po lona afafine, ai titi a tiau. O Iesu o lo fitalai. E le au ngā foi lea I a tiau. Fai mai li tatu o tupe no fai atu ai. O le alofa e au nai. Fa pefea o na fa sili. Ona fete wai, asia o fete la Iesu. O se o tele lona alofa e lona tama, ai titi a tiau. Wai le matai o ono, no fai potol sumaritolo. Ia o tō mua isa ili le malo le tua malanami o tonu. Ona fa popo le ia te o tō o mea, tō te mana na o iai. Le o fete la Iesu, ili fai potol sumarifitu, o le o tele lona alofa e lona tama, po lona tina ai titi a tiau, e lea o ngai a tiau. Lau whaafonga ni nei tai au. Ma lau tau tala. Ia wha mua ona tātou alo lofa i le atua te maa. A whai e whaasili o tātou mātua. Leo whetalai Iesu e lea o ngāle nai a tiau. E ale mai teime nei. Tele nisi o tupulanga mātutua o whai atu o lātou mātua ina ua lātou whaalongo. Wālanga ina le upumoni a le atua o atu nei whanau. Whai atu o mātou ali liu lotu le Ekalesia as fitu sa motu to tas. E tā ofi e mātua. Aisea, e iei whaopunga e masani o whaalongo iai. O le Ekalesia nena tupunga mai e tātou mātua. Tātou te oti lava le Ekalesia ni nei. Awa tātou te amai o tātou manatu e whaatino ai. Whaalea o ngai le fufonga ma le fionga pa ia le tua. Leo tātou lo le upumoni. Upumoni o le tausi tu la fono. E a fiari Sapati o le tua. Leo whetalai Iesu. Ma ai tātou nei tele o tātou alo lofa o tātou mātua. Ta tia i le upumoni o le tua. A whai tātou te au auna. Whaatino ina o tātou au auna i le tua. Hana i le lofa. E ta tau na tātou muli muli e whaatino. Lona whingalo. Mua Samuelu e lua lona whai upo tōru sifuru. Ui lena whai maina au wina i le tua. Le tangata o le tua. Au wina ia Eli. Eli le whai tauranga i taimi o Israelu. E e lana whanau e te olua o wheni ma whine aso. O le tā ua i o le mele. Whai mai. Wa le tautala o le sao le tautala Eli lana whanau. E watu tangata e watu manu e osia I taulanga. Ai whai mai o atu ua whao e whafu. Mo le o te tonu le whata whai taulanga le me osia I taulanga. Mo whai mai leo le tangata leo na avatu e le tua. Ia Eli se a le mea whai upe lua Sefulua'i I le mua Samuelu e lua. Se a le mea ua wha leo ngā ai o tau le taulanga e whai mai a teau. Ma mea e fo e mai, na upolo a e whai I lo whale. A ua e whaasili o watali I a teau. E whaapuputa hai o tau I a te o tau I tu whaanga sili. I mea fo e mai umalawa I se wa elu lo nuu I a teau. Se whauta le mea o whaatino o tangata. O atu I la tō o e osi le taulanga I le tua e whao.
Ale whanawa eli o tangata o si taulanga I tono malu o le tua. Whao I whawhai ave, whai eia lato me ai se tulou. Lewa whetalai ai o whai atu, whetalai mai le tua lana wauna, alwe whai a eli. Wau tau whaasili o taulo ia te au I mea ua mai tangata. E osi mai ai le taulanga ia te au. Lea na whai mai ai ro lea, o le maulena o whai atu ai. Pa mai o le mea lea, o whetalai mai ai ova le tua Israelu. Na o whai atu lo a inga, ma le a inga lo tamā. Nā tau te wheoai mai nā tau o luma I whau. A whai mai le whonga o le tua, ia mamao le mea I a tau. Mo sui le tua lana promise na whai ai aisea, wa le wha maoni eli. Wa le aisea lofa wha maoni o eli malana whanau. I whai ngā tau langa I le tua. Nena whai mai ilo leo le tua. Se whaasili a te au. O te whaasili a te I latou. Lau au nanga mara au nanga I le tua. E au ia te oe, e au ia te au. O a me sili sili. E au na tato whaatino ina ai le ola au auna I le tua. E whaahali e tua I le tua loa lofa wha maoni a te ia. Au auna I le tua I le lofa. O le vaenga lua o le tatou launga. Ia whai wina lo whaiva. Ia whai wina lo whaiva. Complete your task. I ngā loenga lua sefulu lon whai pe lua sefumal wha. Whai mai nā luatu lea, whai mai o le tāua ia. Wangona e apostolo Paulo. Lona lofa wha maoni I le tua. Lona lofa wha maoni I le alo le tua na fua ina na maliu I lunga le sātauro. Ona o le tangata anga sala. Ona whai mai lea o le ngaluenga lea e lua sefulu. A lona whai upe lua sefulu mal wha. Ai o te le manatua se tasi mea. O lo ulava ola foi. Wa o le nau iai. Se I wha uma lo momoe. Male oli atoa male whaiva na umaua mai le li o Yesu Keriso. O te moli tino atu wai le tala le lei le alofa tu noa o le tua. O le langona le sa langona le apostolo. A whai mai sa ia popo I atu I toi ino le Ekalesia. Na au na le li ma le loto maula lo lava. Male malingi tele o loi mata. Ona ore tau pulpulenga I utaia. Whai mai o lo ule nā tia o se mea o ngā I ate o tau. Le whai wapa po I mai le ngapa ia I ate oe mau I le tai au le nei. Pea na whai mai le maulea. Ai o te le nā tia se mea. Ai o te le manatua se me tasi. O lo ulava ola o te le nau iai. Se I wha uma lo momoe. Male oli. A toa male whaiva o maua mai a Keriso Yesu. Moli tino atu ai le tala le lei. O le alofa tu noa o le tua. A whai mai le si vaenga na. Whai mai o tau e le ngapa ia Paulo. Paulo. O lai whaatali mai noanga mati ngā ia te oe. E se le te leo le loto Paulo e lofa i le tua. Lofa i lona ali o Yesu Keriso. Mai o loo nei ola o te le nau iai. Lau whaafafonga. O e le member o le Ekalesia muli a le tua. Au le whaasilia o tātou loto. Ai whaatino lo tātou alo lofa au nei le tua. Wāni ti ngai o mai o ani whaingatā. Ia lava lo tātou ono sai. Tātou te ola au na tuai I le tua. I le lua Timoteo lua lon whai upo e tolu. Lua Timoteo. Mata upo e lua a lona whai upo e tolu. O le nei. Ia e ono sai I me ti ngai. Whaapei o stangata tau le lei. A Yesu Keriso. Peo na whai ato le nei savalinga, le nei vaenga tausanga lo tatou o e tau soifua ma uola ai.
O lo iai whaafitauli le mea ma le mea. Whasoa ina ai le ola au auna le tangata le whanaua le tua. Awa toi whamanatu. Paulo lana watali o Timoteo. Whapena le whamanatu mai le nganga pa ia te oe mau. Ia e ono sai ma ono sai. I mea tinga ai. Whapei o stangata taulelei. Taulelei a Yesu Kiriso. Whai mai a Paulo le lua koronito e whaano whai posumarono o le mea lea. Ma tau te le whaavai vai ai. Mois lole le la apostolo. Le te leo le taui wa Sauniga le tua mo tangata e lava le onosai. Tangata e le whaavai vai. Whai mai o le mea lea ma tau te le whaavai vai ai. A wai ui lava. Ina tawau ina umatu la ma tau tangata i fafo. O le ma losi wha tangata i fafo. Le o tau tala i la apostolo. E ui lava. Ina umatu la ma tau tangata i tawau ina umatu la ma tau ma losi. Tangata i fafo. Ai fafo wina. Le ito tonu i le aso ma le aso. Se me sawa meni. Vi ia le tua. O le tua inga tangata le. O lo fina ngalo ia i le tua. Fatu muina ila na Ekalesia li tei muli le neite. Nei vai teimi lo tatu bolai. Ro iai whawhita uli ma losi te apolo tamu whai sawe whawai o e whawai a. Tatu whalango lango le mana whai wawenga le tua. O le mea lea mātou te le whawai ai. E te tau una ona ma soifua ke riso te tonu ia te oe. Tonu ia te au. Ai ale ngapa ia o le tua. O tau tino le malu leo le ngapa ia. Whaafio le ngapa ia te tonu ia te oe. Whapena fo iau. Ina ia tupua ele malosi te tonu o tātou tangata. E una vai pe mai mai tangata i whafo lo tino mo lo tino. Ai a vea te tonu o lo fio ai Yesu Kiriso. E whai malosi anga ia te oe mau. Tātou te whaatino ina ai le ola au auna i le tua. O tātou mantua le tātou vaenga lona lua le launga. Ia whai wina lo whaiva. A whai tātou te whawai vai, le whai wina lo tauti ngā. Ma o tātou tiu te whaatino ringa luenga le tua. Roma lima, whai petonu ma le lima. Whai mai e le ngata fo i lea. O tātou mita fo i popo ngā. Mai e le ngata fo i lea. A ua tātou mita i popo ngā. A wa o popo ngā e tupu mai ai le ono sai. O le ono sai e tupu mai ai le mautinoa. O le mautinoa e tupu mai ai le wha moe moe. O le wha moe moe lea. Mo tātou lole le ai. Whamai wa wha malei ina mai. E le te mai ana ilo nanga pa ia. Ia Yesu Kiriso ia te oe mau. Le ngata i lea ua tātou mita. Mita i puapua ngā. Ina ua tātou ilo o puapua ngā e tupu mai ai. Le ono sai. O le ono sai e tupu mai ai. Le mautinoa e tupu mai le wha moe moe. Iai le wha moe moe. Te tonu ia te oe au. Wha moe moe e iai le langi. E uru whale iai lana whanau. O le vaenga tono le tātou launga. O i le langi lo tātou taui. O i le langi lo tātou taui. Our reward is in heaven. Le launga Yesu, matai o lima lon whai po sumarlua. Ia o tau oli ma fia lava. A wā o le langi lo o tau taui e tele lava. A wā, ua whaapea na lato whaasa wā i perfeta na mua i ate o tau. Na sa wā ina perfeta, na whasi o tia le tele o tangata o muwae perfeta ale tua. A leo toi whamanatu mu wha ai oi ma papua i mai. A fionga le tua ia te oi mau. Wā mea tātou te ola au ona i le tua, whai ma le oli. Ia o tau oli ma fia lava aisea. Lai le langi lo tātou taui. Awa tātou te wawa ai pe tauia oe le whaiwhi au, pe tauia oe se Toeaina po se te akono. Po se presidente se malo. O taui nai pala i soifuanga nei. A leo feta lai la fionga le tua, o lo le langi lo tātou taui. Mo uma ona Sauniga e le tua mo oe mo au. Le langi e le to iai ni whanono anga. Le langi e le to iai ni mai poni popo ngā.
le langi o lo iai le fia e o i le ngata anga le soifuanga e le to iai ni whaafita uli. Mo pe te le tolu sumana wha awa ai a whai e tinga ina o tau o nara mea tonu. A mo ia o tau. Aua tau te whewhewe lo lato wha matau mai. Aua foi le atu vale o tau lota. Le apostolo Petelu. Ai a whai tātou te tinga ina le a mea tonu. A mu ia o tau. Wa iai wha manu ianga tangata e tinga ina le a mea tonu. Le au nanga i le atua. A mu ia oe. A mu ia oe, a mu ia au pe a whai tate. Wha malosi. Tinga ina o tau le a mea tonu. Wa mea tātou te whaia ta ua swafa o le tua. Ia te oe mau. Le a mea o tonu i mea uma. Le a mea sao si la whanga. Hati a le tua. Te Salonia mo lima lon whai upe luas fumal tonu. Ia ato atoa o na whapa e ina o tau e lea tua lava e hona le manuia. I le tausia lava, ia tausia lava o tau anganga. Ato uma. I le male loto. Atoa maritino. Ia le matau lenga ina. I le afia mai o lo tātou ali o Yesu Kirisa. Amina. Wana o le tua ma whai o na whapai ina oe ato atoa. Wana o le tua ma whai o lo iai le manuia o ia na te whapai ina lo soifua ma lo uola. Ia whapai ina lo nganga atoa. Ma lo loto, ma lo tino. Aua le tau, aua le matau lenga ina. I le aso e fio mai ai no tātua li whaolo Yesu Kiriso. Tātou te Leilua le taimi e fio mai ai. A ia Saunia le lei lo fina ngalo mo roto. Aua ne tau matau lenga ina. I le aso e fio mai ai Yesu. Whamere whai pe lua sumar wha. Tusi lea. E wha maoni lava o le ua wala awina o tau. O le na te whaia lava. Wha maoni le tua i ana wharwhalanga. Wha maoni le tua i upu o tu sia tu tono lana fionga. Wha mai e wha maoni lava o le ua wala awina oe. Fisili fo oe i ati oe au i ati au. Oe sila fia le wala awina oe le te maale langi. Mo te tau na whaapa i ina ato toa o tātou tangata. Ai le ia fia mai lo tātou li whaola. Whaalinga lua sumare lua lon wha upas fumare wha maumulmuli. Amo ia i lātou o e whaia ana polo inga. Ina ia tanga ia i lātou le la au le ola. Ma ia lātou luatu le ai i ona whaitutoa. Amo ia i lātou. Amo ia se Ekalesia. Amo ia se Faafeiloaiga se Toeaina. Te akono, tangata Ekalesia. Amo ia lea tangata. Amo ia i lātou o e whaia na polo inga, po e tausia na polo inga, o e muli e whaatino fina ngalo le tua. Ina ia tanga ia i lātou le la au le ola, ma lātou luatu le a ai i ona whaitatoa. Blessed are those who do his commandments, and they may have the right to the tree of life, and may enter through the gates into the city. O le alofa au nai, ia whai wina lo whaiva, o le langi no tātou taui. I swafa Yesu. Amen. O lea ua sa ua whaiva o tautai. E fwere manatu o lea ua sa ausi lau whaafonga le upwolafola le atua le nei tai au. E le manatu au tue pi ama le whiau o na wharo whaafaloloa leo sa tautalanga. Ia e tauwia ina o whaapeatu. Alofa le atua whaamanuia i le sunga le Fai-Lauga Faapitoa le nei Sapati. Ai sili o na whaamanuia le atua i lau whaafonga mai.
Maota malawa, o fea lava, o lo e whaafofonga mai le upo le atua ni Sapati. A vea o se whaamurianga, a o se whaasilingo na malosi. E whaapenao na tō matau ina ile soifua po le ola whaatua tua. E le ngata ilu i tauina ilo tātou ola au nanga ilu mo le atua. Ai ale tātou tāpenanga mo le langi mo le ola e whaavavau. O le viinga o le a tātou tulai whaatasi, ma whaiwina ile sauninga le launga le nei tai ao. O le pese fau e whaase lau fitu fitu, ua lata mai le ainga. Mo whaafafonga ro no I upo me la fionga sa au tau tarangi e ala le launga. Tari tonu le eiso mātou ato toanga mātou ti au na I ati oe I le alofa ai ale whai wina o mātou whaiva. Wa umana e saunia le taui mo I lātou oe whaamauni atu I ati oe. Oe muli matausi au tu la fono maupoloaina. Ole le lau fio a vea ia upo lau fionga o se ta iala ia I mātou. Sauni ai lau whana ua mātou iai vai teimi o whainga tā puopo ngāle nei o langa ma savalia e lau whana. Ai ole lau fio whamolmole. A mai ai mātou le loto tele. Mātou te alo lofa whamaoni ai ate oe. Ma whai wina o mātou tiute o mātou ngālulu ai. A wā le asa o ngā mātou te sona whai ai mea le tusa ma lau whafonga ma lau sirisila. Ai le maua le langi wa ma le saunia. Whalau tere lau fionga, le lato whafonga, whamangalo lau auna le ato toa na whamteleina lau upu. Ua ole ma la auno lau suafa Yesu. Amen.